So now I've started to record, and once it starts to record, this becomes what's called a pure telepathic conversation. It's not about information, it's about a link of the pure hue, which has no negative nature, between each of us that is that. That's that behind my head, the Atma. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารเราเรียกว่าทางตรงหรือทางทิพย์ได้เริ่มเกิดขึ้นโดยการสื่อสารผ่านทางสนามพลังงานของคิวระหว่างแอตมากับแอตมาตามภาพด้านหลังของสกอต We're doing a few more of these that reveal 3 lifetimes, but obviously it's not practical for us to do this for large numbers of people. เราจะมีการทำ remove implant แบบ1 ต่อ 1แบบนี้อีกไม่นานนะคะเพราะว่าเราจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้กับจำนวนคนที่มากขึ้น This is why we're encouraging people to go on the group guided secondary implant removal journeys. เราจึงแนะนำให้ทุกคนเข้ามา remove implant แบบเป็นกรุ๊ปแทน This is individual. This is ครั้งนี้ just เป็น for you. ครั้งนี้เป็นการ remove implant ให้แบบ1 ต่อ 1สำหรับคุณชัญญาเท่านั้น We won't be able to do that for everybody later on. ต่อไปหลังจากนี้ไปเราไม่สามารถจะ remove ให้กันแบบเดียวๆแบบนี้ต่อไป Can you imagine us having to do this for 1,000 people or 10,000 people or 1,000,000? We couldn't do it this way. ลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดว่าเราต้องทำ remove ให้แบบ1 ต่อ 1แบบนี้1,000 คน10,000 คนหรือเป็นล้านคนเราไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้ So we're doing it for people while we can this way, and then we'll be doing the group guided journeys, which will be just as effective. But I won't have the time to reveal these 3 past lifetimes in those. เราจึงทำเท่าที่เราทำได้นะคะแล้วเราก็สามารถจะทำได้ในรูปแบบของเป็นกลุ่มนะคะซึ่งมีการเป็นออกรูปเจอร์นี่ด้วยเพราะในอนาคตเราไม่สามารถจะแสดงให้เห็นชีวิตทั้ง3ชีวิตได้ A man and a woman from another world that's highly trained will be assigned to each person that goes on the guided group journeys to work with them every night when their body is asleep and they are out of their bodies. So they will get the same results. จะมีหญิงชาย1 คู่เสมอนะคะที่จะมาอยู่กับเราในเวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันและหลังจากที่เราออกเจอร์นี่แล้วทุกคืนยามเราหลับพวกเขาก็จะมาช่วยเราทุกคืนเช่นกันดังนั้นทุกคนจะได้ผลเดียวกันถึงแม้จะทำออกเจอร์นี่แบบกลุ่ม For you and the next person we will be conducting a journey for after you, you're both going to be seeing these 3 lifetimes, which will be awake for you to explore after we're done. วันนี้นะคะคือคุณชัญญาและอีกคนหนึ่งนะคะสกอตก็คือจะชี้ให้เห็นชีวิต3 ชีวิตที่จะช่วยให้คุณชัญญาและอีกคนหนึ่งนะคะได้มีการตื่นรู้มากขึ้น Pari will send you a link to that video so that you can review it whenever you wish and go on the journey a second time. And you'll find that when you do that, you'll be able to comprehend and understand everything in it as if you always knew it. หลังจากที่เรา remove implant กันแล้ว Pari จะส่งลิงก์นะคะคือจะโพสต์ไว้ให้ทางช่องเนี่ยนะคะให้คุณชัญญาได้ดูเพื่อได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะ When you imagine someone you respect and love, you're grateful they are in your life. This is a person, a place, or thing, but something that makes you smile inside when you first visualize it. ให้คุณชัญญาจินตนาการถึงคนที่รักและเคารพไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งของหรือสิ่งใดๆก็ตามแต่สิ่งนั้นทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง There are 2 couples from beyond Earth that are human, very much older than people on Earth, although they look to be about 36, that actually do the implant removing process. มีคู่สามีภรรยา1 คู่นะคะที่มาจากดาวโลกดวงอื่นและก็มีอายุมากกว่าคนบนโลกมากนะคะถึงแม้จะดูอายุเพียง36 ปี This process cannot be done on Earth in Earth's atmosphere by anyone, and especially not by anyone that still has a subconscious mind. That's not possible. ในกระบวนการทำงานนี้เราไม่สามารถที่จะ remove implant ได้ในบรรยากาศของโลกต้องทำกันที่นอกโลกเท่านั้นและไม่มีคนบนโลกคนไหนที่ยังมี secondary implant remove implant ออกได้ด้วยตัวเอง This is why when we get your body in the trance state called sleep, that you put it in every night anyway, and you listen to my voice and we get out in space outside of Earth's atmosphere, where we are in the pure hue, and then this can begin.
นี่คือเหตุผลในขณะที่คุณชัญญาอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance นะคะหรือภาวะเหมือนกับยามที่เราหลับแล้วเราจะพาคุณชัญญาออกไปที่นอกบรรยากาศโลกกระบวนการ remove implant ก็จะเริ่มขึ้นที่นั่น Because you were prepared even when you first showed your face on your video, I could see you were already in a contemplation. You were already preparing. That's good. So we're going to go more quickly out in space. จริงๆแล้วคุณชัญญาได้รับการเตรียมพร้อมมาก่อนหน้านี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะมาเห็นกันทางหน้าจอในเพิ่งมาเห็นกันนะคะแต่จริงๆแล้วคุณชัญญาได้รับการเตรียมความพร้อมมาก่อนแล้ว Everybody knows how to see from the Atma, the multidimensional universe. It's the same thing they do when they daydream or visualize going to the store. Then their body follows. Except people on Earth are not taught to take that vision out in space to other worlds. They don't know how to do that and they're afraid to do it. This is what this work is here to accomplish, is to get them to remember how to see things and know things again. คนบนโลกทุกคนรู้จักวิธีการที่เราจะคิดจินตนาการทำในสิ่งที่เราต้องการจะทำได้แต่เราไม่ได้มีความสามารถในการที่จะใช้จินตนาการนี้มองออกไปยังในจักรวาลนอกโลกได้งานนี้จะช่วยให้เราได้มีการฝึกเพื่อที่จะมองเห็นจักรวาลความเป็นจริงนอกโลกได้อีกครั้ง The ability to know things with confidence is not something that is part of your physical lifetime on Earth. That's only one lifetime. The confidence to do that comes from the Atma, the spherical being that you really are, made of an energy that's not nuclear, it's not atomic. การรู้ความจริงของนอกโลกจักรวาลได้อย่างมั่นใจเราจะไม่สามารถรู้ได้ในร่างกายที่เป็นทางกายภาพนี้เพราะเป็นเพียงแค่ช่วงชีวิตหนึ่งแต่การรู้หรือตื่นรู้ความจริงอย่างมั่นใจต้องเกิดขึ้นจากแอตมาซึ่งเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์หรืออะตอมใดๆ And the truth is, as a spherical being, you're at the beginning of all things before all of us collectively created the lower worlds of time and space. ความจริงก็คือเราเองเป็นพลังงานดำรงอยู่ก่อนที่จะมีการสร้างโลกที่ lower world We are also responsible for correcting the fact that what we created doesn't work very well. แล้วเราเองก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกเราได้ร่วมสร้างกันมาและมันไม่ได้ผล The old experiment of good and evil is a failed experiment lasting several hundred billion years. That is coming to an end, and in its place is something we call the Hue expansion ray, which is a new consciousness moving through all of the omnipresent power, from the higher realms above the void, all the way through our solar system and through Earth. การเริ่มสร้างการทดลองสร้างสรรค์ที่ผ่านมาหลายพันล้านปีเป็นการทดลองที่ผิดพลาดเพราะสร้างทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดีจากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงนั้นเริ่มเกิดขึ้นที่ Hue Expansion Ray Academy เพื่อมาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกทาง Lower Worlds กลับขึ้นไปอย่างต้นกำเนิด I'm going to send out the Hue now because I like to do this with friends from out of town, from outside of Earth. That opens a doorway all the way up past the void into Satnam's realm and into a higher reality, so that we bring a higher form of the you here out in space than is normally there. ก็จะเริ่มส่งฮิวกับเพื่อนๆที่ร่วมออกเดินทางกับเราในครั้งนี้นะคะเพื่อส่งฮิวเชื่อมต่อไปยังดินแดนที่เหนือความว่างขึ้นไปยังดินแดนของสัตว์น้ำและเหนือขึ้นไปเพื่อนำพลังงานอันยิ่งใหญ่อันสูงส่งนั้นกลับมาอย่างโลกของพวกเรา Shantial and Tonaltial and Dantam and Lamtam are two couples that help in removing these implants. ชอนทิลโทโนทิลดอนเทียมแลมเทียมเป็นสองคู่ที่ช่วยในการ remove implant secondary implant These are two couples from the stars that I've introduced to people on Earth. I don't remove the implants, they do. ทั้งสองคู่เป็นคนที่สกอตแนะนำให้กับพวกเราได้รู้จักที่มาจากดาวดวงอื่นทั้งสองคนเป็นคนที่ remove secondary implant ไม่ใช่สกอต My job, and having been trained this entire lifetime and before this life to do this work with them, is one of experiential trust. ในงานของสกอตนะคะซึ่งได้รับการฝึกฝนมาในชีวิตนี้มาหลายปีรวมถึงชีวิตก่อนหน้านี้เพื่อเป็นการร่วมงานกับพวกเขาด้วยความเชื่อใจกันและกัน My job is to guide people to see things they can no longer see for themselves on Earth until they can get to the point where they begin to see things for themselves again.
งานของสกอตก็คือเป็นไกด์ให้พวกเราคนบนโลกได้เห็นในสิ่งที่พวกเราลืมเลือนกันไปจนถึงจุดที่พวกเราสามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้ด้วยตัวเองอีกครั้ง Once the three secondary implants are gone and you know what was hidden behind them for your benefit, then it puts you in a position to go on these longer journeys and gain great experience and recover your higher faculties that have been dormant or turned off long before you were implanted and pushed to be on earth with no memory. หลังจากมีการ remove secondary implant ที่ได้เห็นช่วง3ชีวิตที่สำคัญของคุณชัญญาแล้วนะคะจะทำให้ช่วยให้คุณชัญญาได้ไปร่วมออก journey เพื่อได้นำประสบการณ์หรือความสามารถเดิมๆของเรานั้นกลับคืนมา Chantal and Tonaltial are about 6 feet tall with long hair to their shoulders. They've been described in other videos. They're human looking, a little bit bigger eyes than Earth humans. They're usually 250 to 360 years old on average. And so they live much longer lives than people on Earth. ชอนจิลทูนุจิลสูงประมาณ6ฟุตนะคะช่วงอายุคือดู36ปีแต่อายุจริงอยู่ในช่วง250ถึง356ปีพวกเขามีดวงตากลุ่มโตกว่าชาวโลกผมบลอนด์ยาวประบ่า These beings do not have subconscious minds like people on Earth do. They've never been implanted, and they have never been born on Earth. ทั้งพวกเขาไม่มีไม่ได้ถูกฝังด้วย implant และพวกเขาไม่มีจิตใต้สำนึกและไม่เคยเกิดบนโลกใบนี้ This is why they do this work. I have a body on Earth. I can leave it. I know how to do this. I know how to help people recover what they were made to forget. This gives them the courage to step forward because these two beings standing beside you right now are keeping your secondary and primary implants turned off. และทั้งคู่จะเป็นคนที่มาช่วยในการremove ตัว secondary implant นะคะซึ่งจะช่วยในขณะที่เราทำงานกันพวกเขาจะปิดสัญญาณจากพวกimplant ต่างๆ This is very easy for them. This is not effort. They don't have to spend much effort to do this. มันเป็นการง่ายๆสำหรับพวกเขาโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย They are showing you a form that is masculine and feminine, male and female. They're standing behind the chair where you are, and this form is made of pure energy, but it looks human. It's not made of atoms. It's not a DNA body. ทั้งผู้แสดงร่างกายทางพลังงานซึ่งเป็นทั้งหญิงและชายยืนอยู่ข้างหลังคุณชัญญาด้านหลังเก้าอี้ The Atma they are, the spherical being they are, just like you, is hovering near the ceiling. And you're hovering between them, looking down on your body. และอาตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของทั้งคู่ลอยอยู่ที่เพดานห้องอยู่ข้างๆคุณชัญญาโดยคุณชัญญาลอยอยู่ตรงกลาง It's not the words that I say you hear from my vocal cords that is the conversation we're having. This is telepathic. คุณชัญญาไม่ได้ยินเสียงจากเสียงของสกอตที่เปล่งออกมาแต่เป็นการสื่อสารได้ยินกันทางอาตมากับอาตมา This comes from source energy itself, through me and others, for your benefit. And as it moves through you, it makes changes. These kinds of things are not reversible, fortunately. พลังงานนี้ส่งผ่านมาจากพระผู้สร้างส่งผ่านมายังบีอิงอื่นๆและส่งผ่านมายังสกอตเพื่อประโยชน์ของคุณชัญญาเมื่อคุณชัญญาได้รับประสบการณ์นี้แล้วก็จะไม่มีวันลืม As you progress and awaken more of your own innate courage, what happens cannot be reversed. Once this is done, you cannot be implanted again. คุณชัญญาจะได้ตื่นรู้มากขึ้นนะคะและเมื่อได้มีการ remove secondary implant แล้วคุณชัญญาจะไม่ถูกฝัง implant อีกต่อไป They're smiling at you, and you realize they're showing you this perfect female and male form, flawlessly beautiful, handsome, and then you realize you're showing them a woman's form, about 36, perfectly beautiful, right between them, hovering above your head, looking down on your body. ร่างกายทางพลังงานของทั้งคู่ยิ้มให้คุณชัญญานะคะและคุณชัญญาก็เห็นว่าร่างกายทางพลังงานตัวเองที่ลอยอยู่ที่เพดานห้องอยู่ระหว่างของทั้งคู่ You begin to hear a sound like rumbling thunder. Rumbling thunder, but no lightning. And it's not frightening, it's soothing. And it begins to move all three of you upward through the roof of your home.
คุณชัญญาจะได้ยินเสียงเป็นเสียงฟ้าร้องที่ฟังดูแล้วเป็นพลังงานที่ปรับสูงขึ้นนะคะไม่ได้เป็นเสียงที่น่ากลัวใดๆเลยเมื่อได้ยินเสียงนี้ก็คือเป็นเสียงที่นำพาให้คุณชัญญาลอยตัวขึ้นเหนือสูงขึ้นไปเหนือบ้าน And you find yourself at 10,000 meters in the atmosphere, and you're all standing beside you, the Atma hovering beside you, looking all the way down through your roof, and you're also hovering near the ceiling above your body. You're both places at the same moment. อันนี้คุณชัญญาและทั้งคู่นะคะลอยมาอยู่ที่10,000 เมตรมองกลับลงมาที่ข้างล่างคุณชัญญายังเห็นตัวเองลอยอยู่เหนือเพดานห้องกับทั้งคู่ก็ยังอยู่ตรงนั้นคุณชัญญาอยู่พร้อมกันทั้งสองที่ As Atmas, as spherical beings, we've always had this ability to be multidimensional in characteristic. การเป็นอาตมาหรือตัวตนที่แท้จริงเรามีความสามารถที่จะอยู่ได้หลายที่พร้อมกัน We are multidimensional capable beings. I'm not talking about physical bodies. That's not who we are. แล้วเราสามารถอยู่ในหลายมิติได้พร้อมกันนะคะไม่ได้พูดถึงความสามารถของร่างกายแต่พูดถึงความสามารถของตัวตนที่แท้จริง You're going to see me hovering there in front of the three of you. Oh, and I have two other beings behind me, a male and a female, companions, friends, master teachers. And I'm going to start sending out the hue in the atmosphere. Then Ambassador Terrellian and others that are waiting for us are going to send it out at the same time. This creates a vortex high up in space that connects where we're going to beyond the void. คุณชัญญาจะเห็นสกอตเนี่ยยืนอยู่ด้านหน้าของคุณชัญญาและมีเพื่อนหญิงชายอีก2 คนยืนอยู่ด้านหลังสกอตนะคะสกอตจะเริ่มมีการส่งคิวซึ่งจะมีหลายๆคนร่วมส่งกันรวมถึง Ambassador Tolarian และเพื่อนๆอีกหลายคนเพื่อเป็นการสร้าง vortex ขึ้นมาแล้วส่งพลังงานนั้นจาก vortex นั้นลงมายังพวกเรา To do this work, we work with the hue that comes from a reality above the void that has no negative nature. This is the way we begin. ในการทำงานนี้นะคะเราก็เชื่อมต่อกับพลังงานของฮิวที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างลงมา I will begin to send out these hues now, and then this vortex will be created. This is so we can bypass playing around with the lower planes of time and space altogether. สกอตจะเริ่มส่งฮิวนะคะเพื่อเป็นการเปิดหรือสร้าง vortex นะคะเพื่อให้เราสามารถที่จะเล่นหรือเดินทางในพลังในขณะที่เราอยู่ตรงนี้กันได้ In one way, you can consider that the source behind all life through this vortex is directly removing these implants through beings it trusts, like Terrellian and myself, and Shantiel and Tonatiel. Pari, they trust us, so it moves through us for your benefit. เราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะในการ remove implant ครั้งนี้เป็นการ remove ตรงจากพระผู้สร้างโดยทำงานผ่านกับ being ที่เชื่อใจได้ไม่ว่าจะเป็น Toralian Scott Chantil Tonotil หรือกับ Pari
This process turns off any subconscious negative influences that have formerly been misdirecting you, not just in this life, but in particularly when you came here, found yourself in a body with no memory or very little. This begins to reverse this. ในกระบวนการทำงานตรงนี้นะคะกระบวนการที่เริ่มขึ้นก็คือปิดพวก subconscious mind หรือว่าโปรแกรมที่ทำให้นำทางคุณชัญญาไปในทางผิดทางไม่ได้พูดถึงเฉพาะในโลกใบนี้นะคะแต่ว่าก่อนหน้าชีวิตก่อนหน้าบนโลกใบนี้ด้วยโดยเฉพาะตอนที่ช่วงที่คุณชัญญาถูกมาเกิดบนโลกนี้โดยจำอะไรไม่ได้ The next thing you find yourself out in space outside of Earth's atmosphere, and you are standing in this body form that looks to be 36, perfectly beautiful woman, and Shantial and Tonatial, a little taller than you, perfectly beautiful man and woman are standing beside you. Trillions in the center of a circle of beings, smiling at you. ตอนนี้คุณชัญญาลอยขึ้นมาอยู่ที่ในอวกาศนอกโลกนะคะก็คือมีร่างกายทางพลังงานที่สวยงามสมส่วนแล้วก็มีชอนจิลโทนูทิลที่มีความสุขกว่าคุณชัญญาเล็กน้อยนะคะเรายืนอยู่ในวงล้อมโดยที่มีแอมบาสเดอร์ทอร์เรียนยืนอยู่ตรงกลางและยิ้มให้ The energy around us that is not black here to us as Atmas appears like a white golden light everywhere. All the billions of galaxies out in space and the billions of stars in the Milky Way galaxy all float in this other, much more vast energy. พลังงานที่อยู่รอบๆข้างของเรานี่ไม่ได้ดำมืดนะคะแต่เป็นพลังงานแสงสว่างอยู่ทั่วไปเราจะเห็นดวงดาวที่เป็นพันๆล้านดวงเห็นกาแล็กซีของเราสว่างไสวต่างก็ลอยอยู่ในสนามพลังงานอันกว้างใหญ่ไพศาล Human eyes on Earth with two-stranded DNA are not designed to see high enough frequency to see this, so it appears black to them. เพราะว่าตาของคนบนโลกเป็น DNA 2 สายและถูกออกแบบมาให้ไม่สามารถเห็นความถี่ที่สูงได้ดังนั้นเราจึงเห็นทุกอย่างในอวกาศเป็นความดำ Out here to us, as the real beings we are, it appears like a white golden light and it has a sound everywhere, like gentle rumbling thunder, but it's uplifting, it's serene. แต่การเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเราที่ลอยอยู่ในอวกาศในขณะนี้เราสามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในสนามพลังงานเป็นแสงสีขาวประกายทองและก็เป็นเสียงของฟ้าร้องที่ทำให้ปรับพลังงานเราได้สูงขึ้นเป็นความสงบ Pari's standing in this circle a little bit more to your left towards the earth. I'm a little bit more to the right. Shantil and Tonaltil are right beside you, and I have two other beings standing beside me. Pari has Dantiam and Lamtiam standing beside her. แพรรี่ยืนอยู่ทางฝั่งซ้ายขยับออกไปทางฝั่งโลกส่วนสกอตเองอยู่ทางด้านฝั่งขวาแล้วก็จะมีชอนจิลโทนทิลอยู่ด้านหลังของคุณชัญญาแพรรี่จะมีดอนเทียมแลมเทียมอยู่ข้างๆสกอตเองก็จะมีอีกคู่อยู่กับสกอต Further out in space in that circle is Master Opelum with his pale blue skin, jet black hair to his shoulders, emerald green eyes, appears to be about 40, trim, handsome. ในขยับออกไปในวงล้อมที่เรายืนกันอยู่นะคะเราก็จะเห็นมาสเตอร์โอเพลาอายุประมาณ40ปีดวงตาสีเขียวมรกตผิวสีฟ้าอ่อนผมดำคลับนะคะ He's always holding up one hand, a right hand to show you webs between his fingers. He has little slits under his neck, little gills, but he's beautifully human. But this race, the Oceanians, learned how to swim and breathe underwater and on land as they evolved. มาสเตอร์โอเพลัมจะยกมือขวาชูให้พวกเราเห็นเสมอนะคะโดยให้เห็นเว็บที่อยู่ระหว่างนิ้วแล้วก็ใต้คางจะเห็นเหมือนเป็นเหงือกเล็กๆ3อันซึ่งเป็นจากลักษณะของเผ่าโอเชียนาสามารถหายใจได้ทั้งบนบกและในน้ำ Master Ramu is standing near the earth in a circle, further past Pari, with a maroon robe and a simple belt of rope, simple sandals, short cropped black curly beard and hair, holding up his quartz crystal staff with his Egyptian symbol for eternal life on top of it. มาสเตอร์รามูยืนอยู่ทางฝั่งโลกขยับห่างออกไปจากแพรรี่ใส่ชุดเป็นสีเลือดนกสีแดงสีมารูนแล้วก็มีเข็มขัดที่รัดจากเชือกนะคะใส่รองเท้าเหมือนเป็นรองเท้าแซนดอลมีสัญลักษณ์ถือเป็นไม้เท้าสัญลักษณ์ของอียิปต์อยู่ตรงหัว Above all of us is the spherical, beautiful Atma that looks identical to the image of the bigger Atma that is on the front cover of the Emerald Doorway book.
วกเราแต่ละคนนะคะก็คือจะมีแอตมาที่สวยงามเป็นแสงสว่างสวยงามลอยอยู่เหนือศีรษะเหมือนกับบนหนังสือหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway That artwork had to be commissioned and worked very carefully to produce the realism of what it really is for that book so that people on earth could begin to remember what they really are. ก็ใช้ความระมัดระวังอย่างมากในการทำงานนี้นะคะเพื่อแสดงภาพของตัวตนที่แท้จริงออกมาให้ได้ชัดเจนที่สุดเพื่อให้คนบนโลกได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา The reason I've recently in the last few months put this image up behind me is because it's an originally created image for the book that I can put up behind it that comes from our artwork for this work. But it also helps people for the first time see what they are, the Atma, what people call soul. It has structure. สกอตเองได้นำภาพของหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เป็นภาพแบ็กกราวด์เวลาที่เราออกเจอร์นี่ด้วยกันเมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนนะคะซึ่งเป็นการทำงานจากภาพศิลปะของหนังสือของสกอตเพื่อให้ทุกคนบนโลกได้เห็นความสวยงามและการเป็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา When we go on the longer journeys, we get taken sometimes all the way to source, which looks like this, but it's much bigger. เวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะเราจะออกเดินทางกันไปไกลกว่านี้นะคะ As individual atmas, we look the same on a smaller scale, like a drop of spherical energy out of an entire ocean of it. พระผู้สร้างแอตมาของพระผู้สร้างมีขนาดใหญ่กว่าพวกเรามากๆนะคะและแอตมาของพวกเราแต่ละคนก็เหมือนของพระผู้สร้างแต่มีขนาดเล็กเหมือนกับหยดน้ำหยดหนึ่ง At Indin or Drans, they're hovering above Ramu, above the Atma he is, with Atmas hovering above their silica-based bodies. เอธาแอนเดนนะคะก็คือเป็นเทรนร่างกายของเขาเป็นซิลิก้าแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพวกเขา People can meet Etta and Din when they explore the Parallel Time Trilogy books because they are in them. พวกเราสามารถจะเจอเอธาแอนเดนได้ในหนังสือ3 เล่มจบของสกอตนะคะเพราะหนังสือนี้พูดถึงทั้งคู่อยู่ในหนังสือนี้ Master Ramu is in them. มาสเตอร์รามูก็อยู่ในหนังสือ3 เล่มนี้ของสกอต Master Opelin is in them. มาสเตอร์โอเปรัมก็อยู่ในหนังสือทั้ง3 เล่มนี้ Ambassador Trellian is not, except in the Savior's Agenda. แอมบาสเตอร์ทอร์เรียนไม่ได้อยู่ในหนังสือทั้ง3 เล่มนี้แต่อยู่ในหนังสือ The Series Agenda He's in the Savior's Agenda because that's about what's happening out in space among extraterrestrial races where we all come from that's taking place for the first time. มาสเตอร์แอมบาสเดอร์ทอร์เรียนนะคะไปอยู่ในหนังสือ The Series Agenda เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเราเป็นอยู่ในขณะนี้และเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ต่างๆนะคะที่เป็นเผ่าพันธุ์ที่พวกเรามาจากที่นั่นกัน The Parallel Time Trilogy begins over 100,000 years ago, prior to the last polar flipping of Earth's poles. หนังสือ3 เล่มก็ของสกอตเนี่ยเป็นหนังสือเมื่อประมาณเกิดขึ้นเมื่อประมาณ100,000 ปีก่อนที่จะมีการเกิดขั้วแม่เหล็กสลับ What we call the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was involved in our solar system back then too. เรากล่าวถึงพันธมิตรกาแล็กติกระหว่างพันธมิตรกาแล็กติกของโลกเสรีระหว่างมิตินะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับพวกเราตั้งแต่ช่วงเวลานั้น Understand the only way that I could have spent decades writing these books and putting in them what is revealed comes from my direct experience. หนังสือทั้งหมดของสกอตนะคะที่ใช้เวลาเป็นหลาย10 ปีในการเขียนขึ้นมาเกิดจากประสบการณ์ตรงทั้งหมดของสกอต Or I could not have put it in the books. ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่สามารถเขียนหนังสือออกมาแบบนี้ได้ Not here in space. There is no fear, no negative nature. Because if you look at Turellian, he's standing up 18 feet tall with a white gown on, bare feet. He's got his fist closed with his thumbs up, and there's a golden halo of brighter hue light around them that's coming from above him. It's passing out through us and creating a larger, brighter hue in an oval around the circle of beings than is normally in space. ในอวกาศที่เราอยู่กันตรงนี้ไม่มีพลังงานลบหรือความคิดลบใดๆเราจะเห็น Ambassador Tolarian ยืนอยู่ตรงกลางใส่เป็นชุดคลุมเท้าเปล่า
กำมือและนิ้วโป้งเนี่ยยกขึ้นมามีแสงนะคะที่ส่งตรงมาอย่าง Ambassador Tolarian แล้วมาคลุมพวกเราเอาไว้ทำให้แสงที่คลุมพวกเรารอบๆของเราเนี่ยสว่างกว่าแสงที่อยู่รอบนอก And if you're wondering why I take the time in all these journeys to describe these beings for everybody that goes on them, it's because these beings are really here and they have to be respected for the time they donate to this work. They're here every time. เหตุผลที่สกอตใช้เวลาในการอธิบายหรือบรรยายสิ่งต่างๆให้ได้ฟังเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้กับบีอิงต่างๆที่พวกเขามาอยู่ตรงนี้กับพวกเราทุกครั้งเพื่อมาใช้เวลาในการช่วยพวกเรา I work to set up this connection with them before we ever get on with Pari and you. ในงานของสกอตได้มีการทำงานร่วมกันกับบีอิงต่างๆด้วยความเคารพก่อนที่จะมาร่วมทำงานกับแพรรี่และกับทุกคน When you look out in space, around away from this circle of beings between the Earth and the Moon, you can see the Earth with its oceans and polar ice caps, but the Moon has no atmosphere. It does not turn on its axis as it orbits the Earth. Behind all of this is a white golden light, in between all the stars, the galaxy, in between other galaxies, and you can see this from out here. ในขณะนี้ที่คุณชัญญาอยู่ในอวกาศนะคะมองลงไปเห็นดาวโลกของเราที่มีทวีปแล้วก็เห็นขั้วน้ำแข็งเห็นมหาสมุทรและเห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองโคจรรอบโลกเราจะเห็นแสงสีขาวทองที่อยู่ระหว่างโลกดวงจันทร์และอยู่ระหว่างดวงดาวต่างๆเป็นแสงสีขาวทองอันกว้างใหญ่ไพศาล When you look above Et and Din, way up high in space, Sat Nam is standing there. It means true name, first sound, first personification of any human you might see in that form, but it is not a physical DNA body. เหนือเอท่าเดินขึ้นไปเราจะเห็นเป็นซัดนามนะคะคือชื่อแรกเป็นเสียงแรกเป็นร่างกายของรูปแบบของมนุษย์เป็นครั้งแรกนะคะก่อนที่จะมีการก่อกำเนิดร่างกายทั้งหมดขึ้นมาโดยที่เป็นร่างกายทางพลังงานไม่มี DNA. He's about 6 feet tall in appearance with kind of a bronze skinned, bald head, golden eyes, not yellow, 2 golden bracelets on his upper arms, bare chested, perfectly built, little white tunic dress from his waist to above his ankles. He's just standing there observing what we're doing. เราจะเห็นซัดนามนะคะผิวออกเป็นสีบลอนด์นะคะมีกำไลทองอยู่ที่ต้นแขนทั้งสองข้างหน้าอกเนี่ยเป็นกำยำสมส่วนดวงตาสีทองศีรษะล้านยืนอยู่ใส่เป็นชุดกระโปรงกรอบนะคะเหมือนกับตั้งแต่สะโพกลงมากรอมเท้าเปลือยเปล่ายืนอยู่ตรงนั้นเพื่อคอยสังเกตการดูพวกเรา Above him is a vortex like an hourglass with a narrow middle. It's a white golden light spinning upward. It has a blue golden white kind of a blue green light whirling clockwise around it. It looks like water, but it's not water. It's part of the hue. เหนือซัดนามขึ้นไปเราจะเห็นวอร์เท็กซ์ที่เป็นสูงขึ้นไปเป็นรูปนาฬิกาทรายที่จะมีขอดตรงกลางจะแคบอยู่นะคะเป็นแสงสีขาวทองส่วนรอบวอร์เท็กซ์ที่เราจะเห็นเป็นสีน้ำเงินเขียวอยู่รอบๆแสงสีขาวทองอีกครั้ง There's a thin high note of a flute coming from the other end of that vortex. It bypasses the lower planes of time and space and goes to where Satnam's realm is and then higher. เราจะได้ยินเสียงของฟลุกเนี่ยนะคะส่งผ่านลงมาอย่างตามวอร์เท็กซ์นี้นะคะซึ่งเป็นเสียงที่ส่งผ่านมาอย่างดินแดนของซัดนามและส่งมาจากดินแดนที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก There's a faint white golden light, very bright, coming down through it, through Satnam, down through Turelian, and out to his hands, and out through all of us. And then Shantial and Tonaltial standing beside you are turning your pure energy body form around to look out in space between the Earth and the Moon. เราจะเห็นแสงสีขาวทองส่งผ่านมายังซัดนามผ่านมายังทอร์เลียนผ่านมายังนิ้วโป้งของทอร์เลียนแล้วส่งผ่านมายังคุณชัญญาและชอนจิวโทนทิลและทั้งคู่ให้คุณชัญญาหันหลังกลับไปมอง What you see out there is 3 ships 30 feet in diameter, blue-gray metallic ships with 3 half-dome-shaped pods on the bottom and a thin blue anti-gravitic light around their hulls. คุณชัญญาจะเห็นเป็นยาน3 ลำนะคะลักษณะก็คือจะมีทรงกลม3 อันอยู่ที่ใต้ยานขนาดยานประมาณ30 ฟุตแล้วก็มีแสงสีฟ้าอ่อนเนี่ยเป็นแรงต้านแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ยานคลุมรอบตัวยาน Because we are Atmas out here, you can see right through the hulls of these ships. There are 4 couples running them inside. 3 are standing behind a semicircular control console with faceted luminous crystals on the surface.
Two are asleep, sitting upright against each other in a lounge in the back of the ship. เพราะว่าเราเป็นแอดมาเราสามารถจะมองผ่านวัตถุต่างๆได้คุณชัญญาจะเห็นในยานจะมี4 คู่นะคะ3 คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมเป็นรูปครึ่งทรงกลมและมีคริสตัลต่างๆเนี่ยเป็นปุ่มต่างๆคอยให้กดควบคุมและมีอีก1 คู่นอนอยู่หลับนั่งหลับอยู่หลังตัวยาน And you look to the other 2 ships that are hovering near each other, and you can see the 4 couples in them. There's also a couple asleep in the back in each one. แล้วคุณชัญญาก็จะเห็นยานอีก2 ลำที่อยู่ใกล้ลำเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมี4 คู่บนยาน3 คู่บังคับยานอีก2 คู่ต่างก็นั่งหลับอยู่ที่หลังยาน When I say they are asleep, I mean they're out of their bodies, because 2 of them are standing beside me, and Dantam and Lamtam are standing beside Pari. เวลาที่สกอตพูดคำว่าหลับในที่นี้หมายถึงว่าพวกเขาออกนอกร่างกายนะคะเพราะทั้งคู่2 คู่ยืนอยู่ข้างหลังสกอตและดอนเจียมแลมเทียมก็อยู่กับแพรรี่ You would be wise not to think of extraterrestrials as something foreign or alien to you, because all people on Earth originally evolved not on Earth. คุณชัญญาจะฉลาดกว่านะคะถ้าเราจะมองว่าพวกเขาเราจะพูดพวกเขาว่าเป็นเอเลี่ยนหรือเป็นต่างดาวเพราะพวกเราเองเราก็ไม่ได้วิวัฒน์มาจากดาวโลกดวงนี้พูดง่ายๆคือเราก็เป็นต่างดาวเช่นกัน These master teachers, these Galactic Alliance personnel, are all wearing a Galactic Alliance uniform, which is a blue-gray material. They slip into the whole thing, including the footwear, and then they have this Galactic Alliance symbol on the right chest area of the uniform. พวกเขาทั้งหมดก็คือทำงานกับกาแล็กติกส่วนชุดเขาเรียกว่าเป็นชุดฟอร์มของกาแล็กติกนะคะเป็นชุดเดียวที่เราเรียกว่าเราสวมใส่เข้าไปได้ทีเดียวทั้งชุดเลยแล้วก็จะมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกอยู่ที่หน้าอกขวา It's a silver galaxy with a 4-sided golden pyramid with a quartz crown or top, 3 blue stars in triangular formation above it. เครื่องหมายของกาแล็กติกเป็นกาแล็กซี่เป็นสีเงินดวงมีพีระมิดสีทองยอดเป็นควอร์ตและเหนือยอดพีระมิดขึ้นไปเป็นดวงดาวสีน้ำเงิน3 ดวง They are not just great technicians scientifically, they are also capable from birth. All the people on their world systems know how to leave their bodies. They fly ships across the stars, but they leave their body and go to their destination and explore it before the ship gets there. พวกเขาไม่ได้เป็นเก่งเฉพาะในเรื่องของการเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้านของเทคนิเชียนต่างๆนะคะแต่พวกเขาเองมีความสามารถในการจะขับยานไปยังที่ต่างๆได้และมีความสามารถในการออกนอกร่างกายก่อนที่พวกเขาจะพายานจะนำยานของพวกเขาไปยังที่ต่างๆนั้น To them, this is normal. สำหรับพวกเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดามาก When you look at the Atma you have this physical looking form that's made of energy, it has eyes. You can see the Atma hovering above it, so you can objectively observe what's about to happen. คุณชัญญาที่เป็นร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีดวงตาที่สามารถจะมองเห็นทุกอย่างได้นะคะมองไปที่แอดมารอดูว่าจะเห็นอะไรบ้าง There's an electromagnetic field around the planet Earth. You can Google it and see what it looks like. The same structure exists around each spherical Atma, and the same structure exists around each physical body on Earth. เราสามารถ Search Google เห็นสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกนะคะซึ่งสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านี้ก็จะมีอยู่รอบๆทุกแอตมาเช่นกันและก็อยู่รอบๆร่างกายทางกายเนื้อของเราเช่นกัน Implants are placed out in that field of energy that surrounds outside of the outer layer of the Atma. Implants are not in the Atma itself. ตัว implant นี้ถูกฝังไว้ที่สนามพลังงานรอบๆแอตมาไม่ได้ถูกฝังอยู่ในแอตมา Negative things cannot be placed in the Atma, but they can be placed in the hue that creates this field around each object. And it's that bothers people because it's placed there subconsciously. ไม่มีพลังงานลบหรือเรื่องลบๆสิ่งลบๆใดๆเทคโนโลยีใดๆสามารถฝังไว้ในแอตมาได้แต่สามารถนำไปฝังอยู่ในสนามพลังงานหิวที่สร้างขึ้นมาที่อยู่รอบๆแอตมาได้นะคะ It looks like an oval white light about a foot wide, like a football, connected by a beam of light in a triangular pattern outside of the Atma in this field of energy. ตัว implant ตัวนี้ลักษณะก็คือเป็นแสงสีขาว
ลักษณะเป็นรูปวงรีคล้ายๆรูปวงกลมจะมีอยู่3อันแล้วก็มีแสงเป็นเส้นแสงเชื่อมต่อกัน What Chantal and Tomatil are doing is moving this physical form up in this field of energy. It looks like a golden light whirling out the bottom of the pole of the Atma, going in the top. It's very wide. And this first one is 2/3 of the way out in it, beyond the outer layer of the Atma. They're moving you right up to it, and then they're placing their hands, palms up, one male, one female, under this thing and lifting it out of the field and bringing it up to your face. สิ่งที่ชอนทิวโทโนทิวทำก็คือใช้ร่างกายทางพลังงานของพวกเขาเข้าไปในสนามพลังงานของคุณชัญญาเพื่อไปเอา implant นะคะตัวออกมาแล้วให้คุณชัญญาได้มองเห็น You remember I stated that the Chantal and Tonatil have turned off your secondary and primary implant. This is true so that you can experience being able to show us what you look like, the pure energy form of your feminine nature that looks human. It is not a human body, it is pure energy. ในการทำงานตรงนี้นะคะอย่างที่เคยได้บอกไปว่าชอนทิวกับโทนูทิวเขาได้ปิดตัว secondary implant และ primary implant ทำให้คุณชัญญาสามารถจะเห็นร่างกายทางพลังงานของตัวเองและจะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะในตอนนี้ได้ It has perceptions like a human body can see, taste, smell, feel, all kinds of things, but it is a projection from the core of the Atma. ซึ่งร่างกายทางพลังงานของเราเหมือนกับร่างกายทางกายเนื้อของเราสามารถจะเห็นสัมผัสรับรู้สัมผัสได้ทุกอย่างเหมือนร่างกายแต่เป็นร่างกายที่โปรเจกต์ออกมาจาก core energy ของเรา And as your face goes inside this sphere of light, you begin to see yourself moving down through a pale green atmosphere. เมื่อคุณชัญญาเอาหน้าเข้าไปมองตัวในตัว implant ตัวแรกนี้นะคะคุณชัญญาเหมือนกับกำลังลอยลงมาต่ำลงมาในชั้นบรรยากาศที่เป็นสีเขียวของโลกนี้ Unlike the Earth when you're on the surface looking at a blue day, if you were on the surface of this planet, the sky would be green. เหมือนกับเวลาที่เราอยู่ในโลกนี้เรามองท้องฟ้าของเราเห็นเป็นสีฟ้านะคะแต่ดาวดวงนี้ท้องฟ้าดูเป็นสีเขียว You're skimming the outer surface of this atmosphere. We're moving with you as Atmas, as beings. And you can see there's a trinary sun system. 3 suns, a big blue one, a bigger yellow one, smaller yellow one behind it, and then a smaller yellow one behind that. These are called a trinary sun system. พวกเรากำลังลอยลงมาจากชั้นบรรยากาศของดาวโลกดวงนี้พอเรามองไปไกลๆเราจะเห็นดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์3ดวงดวงใหญ่สีน้ำเงินนะคะดวงเล็กกว่าอยู่ด้านหลังดวงใหญ่ก็คือเป็นสีเหลืองดวงเล็กกว่าอีกดวงหนึ่งก็เป็นสีเหลืองที่อยู่ด้านหลังดวงเล็กอีกดวงหนึ่ง There are 2 moons the size of Earth at different distances orbiting this bigger planet. มีดวงจันทร์2 ดวงหมุนรอบดวงดาวดวงนี้ When you look down through the atmosphere away from space, you realize that before you move, you can see other suns, blue and yellow and red, very close. This is near the galactic core where stars are more concentrated. ตอนในขณะที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะคุณชัญญามองออกไปเราก็จะเห็นอีกระบบดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์อีก3 ดวงสีน้ำเงินสีเหลืองและสีแดงที่อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซี And now you look down and you see a huge city sitting in the middle of a landmass on the equator. There are no polar ice caps. And it has a huge dome in the center, and then smaller domes and pyramid structures between them, extending out like the spiral arms of a galaxy. It's a very large metropolis, but people don't live there. ที่ดาวดวงนี้นะคะคุณชัญญามองลงมาตรงทวีปตรงประมาณตรงเส้นศูนย์สูตรเราจะเห็นทวีปมีโดมขนาดใหญ่อยู่นะคะแล้วก็จะมีโดมขนาดเล็กเนี่ยอยู่ถัดออกมาลักษณะแล้วก็จะมีพีระมิดอยู่ระหว่างตรงกลางมันเป็นเหมือนกับเป็นสไปรัลอาร์มของกาแล็กซีของเราแต่ที่นี่จะไม่มีคนอาศัยอยู่ 7 smaller continents around this kind of green ocean covered glowing ocean world. เราจะมีเกาะเล็กๆอยู่ประมาณ7 เกาะนะคะอยู่บนน้ำที่เป็นสีเขียวแล้วก็มีแสงสว่างขึ้นมา And then you move down with a group of us. We're all escorting with you and going down and landing, passing through this huge dome covering. These are all like scientific research centers.
แล้วพวกเราทุกคนก็ลอยตามคุณชัญญาลงมาเข้ามาอย่างในโดมขนาดใหญ่ลอยเข้ามาในโดมขนาดใหญ่ซึ่งเป็นที่ที่เราเรียกว่าเป็นศูนย์ทางวิทยาศาสตร์ There are three landing pads, quite large, circular blue flat marble-like floors, in three locations around the outside of this dome. And there are mile-long cylindrical ships landed on them in three locations, like the one you would see hovering in the ice rings that surround the planet Saturn in our solar system on the series agenda book. รอบๆโดมขนาดใหญ่นี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นลานจอดขนาดใหญ่เป็นวงกลมเหมือนกับเป็นแผ่นหินมาร์เบิลนะคะเป็นสีน้ำเงินซึ่งแต่มันจะมีจุดอยู่วางอยู่3อันต่างกันทั้ง3จุดนั้นจะมียานที่เป็นลักษณะทรงกระบอกยาวประมาณ1ไมล์นะคะจอดอยู่เหมือนกับยานที่ลอยอยู่ในน้ำแข็งของดาวเสาร์ของเรา In the center of this metropolis, there are three pyramids stationed equidistant near the outer periphery. In the center is a white circular island and a type of fountain, and then a blue luminous lake with glowing green light above it surrounding this fountain. มันจะมีพีระมิดอยู่3อันนะคะแล้วตรงกลางก็คือจะมีน้ำตกจะมีกระถางจะมีน้ำพุอยู่นะคะแล้วก็มีเหมือนกับเป็นน้ำอยู่รอบๆกระถางน้ำพุอีกทีรอบๆน้ำพุ There are statues of alternating male and female standing the outer edge of this scalloped fountain. It's like 25 feet wide, and they are Oceanian statues, men and women with long black hair down to their shoulders and emerald green eyes, because this device and this technology comes from the Oceanians, Mastropelim's people. ในฐานน้ำพุเนี่ยมีขนาดประมาณ25ฟุตถ้าจำไม่ผิดนะคะแล้วก็จะมีรูปปั้นของหญิงชายอยู่คู่หนึ่งลักษณะเป็นของชาวโอเชียนานะคะลักษณะเป็นโอเชียนาทั้งคู่ซึ่งที่นี่ได้รับมาจากโอเชียนาเทคโนโลยีต่าง The planet is called Srantinus. ๆดาวชื่อเซนทรันัส Santrinus. แซนทรินัส That's it. It is one of the Galactic Alliance world systems. It's basically scientific in nature. People live on the other smaller continents in dome dwellings, and they teleport here. They don't live in places where they work to develop new technologies. ที่นี่นะคะคนบนโลกจะอาศัยอยู่บนเกาะที่อยู่รอบๆที่เมื่อกี้พูดให้ฟังจะมีโดมเล็กๆอยู่นะคะพวกเขาอาศัยอยู่บนโดมรอบๆเกาะตรงนั้น You and 15 other people are standing in a circle around this fountain, observing that these statues of these Oceanians have their hands forward with their palms down, and there is this water coming out of it. It's a glowing golden light, and then it's shooting up a kind of a spout, and then it falls down over them. ที่รูปปั้นทั้งสองรูปปั้นของโอเชียนาทั้ง2อันเนี่ยเป็นเหมือนเป็น device เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการรับพลังงานเนี่ยนะคะคุณชัญญาและอีก15คนก็คือมายืนอยู่รอบๆตรงนี้นะคะเพื่อมองว่ารูปปั้นเนี่ยมีพลังงานเนี่ยส่งออกจากมือส่งไปยังน้ำพุตรงนี้เป็นสีทอง The 12 people are fellow associates. You have long black hair in this lifetime. You're about 7 feet tall, as are all your fellow associates. You are wearing a Galactic Alliance uniform. It's 157,000 years ago, closer to the galactic core of the Milky Way galaxy. คุณชัญญาและคนที่อยู่ด้วยก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกันคุณชัญญาสูงประมาณ7ฟุตนะคะผมเนี่ยเป็นสีดำที่นี่เป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้ๆกับแกนกลางของกาแล็กซี Each of the 12 people around the fountain, you're an Oceanian scientist at the time, and each of the other people are from a different race, different colored skin, different colored eyes, from different world systems. You're here to discuss intergalactic travel as you was being developed at the time. คุณชัญญาและอีก12คนก็คือมาจากเป็นเผ่าโอเชียนาเหมือนกันส่วนที่เหลือก็คือจะมีมาจากเผ่าอื่นนะคะมาจากเผ่าพันธุ์อื่นก็คือสีผมสีผิวอะไรเนี่ยต่างกันอยู่ที่นี่ก็คือมาเพื่อเขาเรียกอะไรมาดิสคัสมาคุยร่วมกันในเรื่องของการแลกติกนะคะ The point of being here is to experience
the hue that comes from the higher realities, back then on this world, to keep this world balanced, the ocean water glows, waterfalls glow, fountains glow, water in your bodies glow. You have a glow, subtle glow around your flesh. In normal worlds, this is what happens. ในช่วงเวลานี้ประมาณ 150,000 ปีก่อนนะคะซึ่งทั้งหมดที่มาคุยกันเนี่ยก็คือมาเพื่อรับพลังงานจากหิวที่ส่งมาจากพลังงานที่สูงกว่าและในดาวดวงนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำต้นไม้หรือสิ่งต่างๆพลังงานเนี่ยมีแสงสว่างสูง You ขึ้น could มา be about 36 years old like the others, but you're actually 783. ดูเหมือนอายุ 36 ปีนะคะแต่อายุจริงๆของคุณชัญญาคือ 783 ปี This is a great lifetime that lasted over 4,700 years before you voluntarily left to do something else. เป็นช่วงเวลาชีวิตที่ดีนะคะมีอายุได้ถึง 4,700 ปีก่อนที่คุณชัญญาจะทิ้งชีวิตนี้ไปเพื่อมีประสบการณ์อื่นต่อ The point is that you were much more highly evolved. There was no implants, no subconscious mind. You had probably the equivalent of 10 or 12 PhDs by the time you were 10 compared to an Earth person, like all the others standing around the circle. ในช่วงชีวิตนี้นะคะไม่มี implant ไม่เคยถูกฝังด้วย implant ไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวใดๆตอนที่อายุประมาณ 10 ขวบเองเนี่ยนะคุณชัญญาก็เหมือนกับจบปริญญาเป็นด็อกเตอร์ 10 ใบแล้ว And you find yourself in space coming out of this oval secondary implant. And then Chantil and Tonaltial are pointing their index finger up at it. It's floating, and then it just disintegrates into a little white powder and becomes part of the white golden light around us. คุณชัญญาเงยหน้าออกมาจากตัว implant ที่เป็นรูปวงรีนี้นะคะเห็นชอนทิวโทนทิวใช้นิ้วชี้ไปที่ตัว implant ตัวนี้แล้วมันค่อยๆกลายเป็นผงแสงสีขาวแล้วค่อยๆกระจายหายไปรวมกับแสงสีขาวทองที่อยู่รอบนอก The implant is torture, death, and intimidation. If you remember this, will kill you, kind of thing. But the implant is just a small program part behind this lifetime. And it is not your experiences, they're artificial. The lifetime, and as long as it lasted, was perfectly beautiful. No negative nature in it whatsoever. ตัว implant เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่ถูกฝังเอาไว้ด้วยความกลัวการทรมานการถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายมันเป็นโปรแกรมที่ทำให้คุณชัญญาเนี่ยเกิดความกลัวนะคะมันถูกฝังไว้กับประสบการณ์อันสวยงามของในชีวิตนี้ The purpose of revealing this to you and everyone on earth is so they understand they were far more evolved long ago with no subconscious mind than they are on earth today. การที่เราแสดงชีวิตนี้ให้เห็นนะคะเพื่อให้เป็นการเตือนความทรงจำว่าก่อนหน้าที่เราจะไม่มีความทรงจำอยู่บนโลกนี้เราเคยเป็น being ที่มีความทรงจำแล้วก็วิวัฒน์กว่าดาวโลกนี้มากโดยที่ไม่มีจิตใต้สำนึกเลย The implant's gone. The lifetime remains stored in one of the teardrops of the Atma you are, so you can access it now and explore it further. Now, Chantil and Tonalital are moving you to the right side of this field of energy, to the right side beyond the outer surface of the Atma, and up to another one of these oval spheres of light. ตอนนี้นะคะ implant ตัวนี้ของตัวแรกถูกเอาออกไปแล้วประสบการณ์ของคุณชัญญาก็คือเก็บไว้ที่หยดน้ำในตัวตนที่แท้จริงตอนนี้ชอนทิวโทนทีพาไปเอา implant อีกตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านฝั่งขวาที่เป็นรูปวงรีสีขาวอยู่ที่สนามพลังงานนอกแอตมา They're putting their palms up, both of them, lifting this forward out of your energy field and up to your face. The Atma you are is hovering above, looking through this energy form that looks human, and then you start going inside to see what's in that hidden lifetime. ทั้งคู่นะคะยกไอ้ตัว implant ตัวนี้ออกมาจากสนามพลังงานมายื่นให้คุณชัญญาดูตรงหน้าแล้วก็ให้มองลงไปว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงชีวิตนี้ You are in a lead craft about 60 feet wide. It's disc-shaped like a galactic scalp, but it's twice as big. And the entire hall has been electrified in a way so that the occupants can see right through it as in every direction, right out in space. คุณชัญญาอยู่ในยานเราเรียกว่าเป็นยานประจำการที่เป็นยานนำนะครับมีความใหญ่ประมาณ60 ฟุตซึ่งยานลูกอื่นๆจะมีขนาดประมาณ30 ฟุตประมาณนั้นนะคะซึ่งในยานนี้รอบๆตัวยานมันสามารถจะเห็นได้รอบเหมือนกับแสงสว่างเห็นได้รอบทุกทิศทาง There are 14 other ships in a triangular formation
headed between two big giant blue-white stars to a group of planets far in the distance. มียานลูกอีก14ยานเนี่ยเราบินกันมาใน รูปแบบของเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะกำลังบินเข้าไปในดวงดาวดวงใหญ่สีน้ำเงินนะคะอยู่ในกลุ่มดวงดาวที่อยู่ไกล You go around to the back of the ship, your fellow crew members, there are 20 of them, and they look out the back of the ship and see a 10-mile-long cylindrical Galactic Alliance Emerald Star cruiser. They just left that. ๆคุณชัญญาเดินไปที่หลังตัวยานในยานลำนี้นะจะมีครูเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่อยู่ทั้งหมด20คนนะคะคุณชัญญามองกันไปที่ด้านหลังยานเห็นว่าตัวเองกำลังออกมาจากยานเขาเรียกยานบัญชาการประมาณ1 ฟุตขนาดใหญ่อยู่เบื้องหลัง This exploratory vessel is actually hovering between two big young white hot blue stars in the Andromeda galaxy, next galaxy over from the Milky Way. You're having a little visit to the next galaxy at that time period. ในช่วงเวลานั้นนะคะคุณชัญญาก็คืออยู่ในยานกับนี้กำลังไปสำรวจไปยังเราเรียกว่า Andromeda Galaxy. Of course, you were invited by the Galactic Council that runs the Andromeda galaxy. เพราะว่าคุณชัญญาได้รับการเชิญชวนจากสภากาแล็กซีมาจากกาแล็กซีของ Andromeda. And you're headed there as a kind of biologist physicist combination, along with others, to discuss the technology they have in helping to remove subconscious problems from fellow beings. ในขณะนั้นคุณชัญญาทำหน้าที่เป็นนักฟิสิกส์ชีววิทยานะคะเพื่อไปปรึกษาพูดคุยกับในกาแล็กซีของ Andromeda เพื่อช่วยคนในเรื่องของการเอาโปรแกรมพวก implant พวกนี้ละค่ะออก So it's 57,000 years ago. เมื่อ 56,000 ปีก่อน 433,000 years after the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds was formed through Master Opellum at the encouraging of Ambassador Trellian. หลังจากมีการก่อตั้งกาแล็กติกของโลกของเราของกาแล็กซีของเรานะคะโดยการก่อตั้งของ Master Opellum จาก Ambassador Trellian นะคะ 43,000 ปี You're in an oval table, it's blue glass top, in a lounge area in that 60-foot ship in the back, and fellow officers and people are surrounding it, male and female, 13 different races represented here, not all human-like, well, human-like, but not all human. And you're discussing some things with beings that have come aboard from worlds beyond those two big stars. They're in the Andromeda galaxy. คุณชัญญานั่งอยู่บนโต๊ะที่เป็นบนโต๊ะกระจกเป็นสีน้ำเงินนะคะก็ในการนั่งคุยกันก็คือปรึกษากันก็คือมาจากลักษณะแตกต่างกันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนคนไปทั้งหมดนะคะก็คือมาจากเผ่าพันธุ์ของ Andromeda นั่งคุยกัน Your form here has golden type of hair. It doesn't look yellow, it looks golden. Down to your shoulders. The eyes are green with blue pupils. Very beautiful. Thinner cheeks. A little bit taller torso, a little bit taller neck. And this Galactic Alliance uniform. This is you. You look to be about 40, but you're over 400 years old here. คุณชัญญาผมเนี่ยเป็นสีทองดวงตาเป็นสีเขียวแต่ในตาเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วแก้มสูงแล้วก็ตอบนิดนึงก็คือคุณชัญญาอายุประมาณ40 ปีสวยมากนะคะ You lived over 10,000 years in that lifetime before you voluntarily disintegrated that body and went on somewhere else, long before you found yourself on Earth with no memory. ในช่วงชีวิตนี้คุณชัญญามีอายุขัยได้ถึง 10,000 ปีนะคะก่อนที่จะทิ้งร่างกายนั้นด้วยการสมัครใจนะคะเพื่อจะไปมีประสบการณ์ที่ดาวอื่นก่อนที่จะมาเกิดบนโลกโดยที่จำอะไรไม่ได้ Then you find yourself out in space coming out of this oval sphere of light, and Chantal and Tonatiuh are starting to do a little dance because it's very uplifting to them to do this for people. They start to giggle and laugh, and it's contagious. Even Trellian's starting to chuckle. คุณชัญญาก็คือเงยหน้าเอาหน้าออกมาจากตัว implant นี้นะคะแล้วก็จะเห็นชอนจิลโทโนทิวเขาเริ่มยิ้มหัวเราะแล้วก็มีการเต้นเฉลิมฉลองด้วยความยินดีแม้แต่ทอร์เลียนเองก็คือยิ้มขำขันนะคะ
Chantiel puts it on this little football-sized white oval light on his finger and starts spinning clockwise. And Tontil comes up and touches it and disintegrates into blue vapor that becomes the white golden light around us. ชนทิวเขาเหมือนกับว่าไอ้หมุนในตัว implant ตัวเนี้ยให้หมุนเหมือนกับเป็นลูกบอลนะคะแล้วโทนูทิวก็คือจับชี้ไปที่ตัว implant ตัวเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆกระจายหายเป็นแสงแล้วก็กระจายหายไป Now, the implant that was affecting this lifetime from being known to you is now gone permanently. ตอนนี้ implant นะคะตัวนี้ได้ถูกเอาออกไปแล้วอย่างถาวรเป็นตัวที่ทำให้มีผลกระทบกับชีวิตของคุณชัญญาบนโลกนี้ The lifetime is now an open doorway for you. When you go through this recorded journey again, you'll find that you have a higher IQ and a higher capability to understand everything taking place in it, as if you always knew it. หลังจากนี้นะคะคุณชัญญากลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งคุณชัญญาจะมีความเข้าใจและจะรู้เลยว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณชัญญาเคยรู้มาแล้วนะคะ Going to the back side of the atma towards out in space, Chantal and Tonito are escorting you there, turning you around, and they're moving you up towards this last secondary implant. They have their palms up underneath your two upward turned palms, and they're having you reach in and lift it out, and they're helping you. And then your face goes into that one. อันนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยพาคุณชัญญาไปที่ตัว implant ตัวที่3ก็คืออยู่ทางด้านหลัง atma นะคะก็คืออยู่ในช่วงอวกาศโดยที่ให้คุณชัญญาหงายฝ่ามือขึ้นแล้วทั้งคู่โอบเอามือกอบใต้มือของคุณชัญญาแล้วดึงตัว implant ตัวนี้ออกมาให้คุณชัญญามองด้วยตัวเอง You are walking through a field of 4-foot-high lavender grass. The dewdrops are glowing. There's little streams to the left and right of you, and they have a kind of almost very pale, luminous lavender light in the water, glowing a foot above them. And you're running your hands along the top of these tall grasses, feeling them. คุณชัญญากำลังเดินอยู่ในทุ่งหญ้าที่เป็นทุ่งหญ้าเขาเรียกว่าลาเวนเดอร์นะคะสูงประมาณเป็น4 ฟุตอะไรประมาณนี้สีม่วงแล้วด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาของหญ้าเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นลำธารแล้วก็มันจะมีแสงสีม่วงขึ้นมามันจะมีแสงส่องขึ้นมาคุณชัญญาใช้มือเนี่ยคือจับไปตามไอ้ยอดหญ้าเนี่ยนะคะเพื่อสัมผัส There are 100-foot tall fir type trees that look like upside down Christmas trees with a trunk at the bottom and they fan out at the top. They all have a blue kind of needles, and you can see a little glow around these plants. There's a little glow around your skin, which is a pale blue-green skin, ivory colored, like moonstone, like smooth like moonstone. เราจะเห็นต้นเฟิร์เหมือนต้นสนขนาดประมาณ100 ฟุตนะคะมันเหมือนแต่ว่าลักษณะเหมือนต้นคริสต์มาสเขาเรียกคว่ำหงายสลับกันด้านกันนะคะแล้วก็ตรงไอ้เข็มต่างๆเนี่ยตรงยอดใบต่างๆมันก็จะแหลมๆนะคะแล้วทุกอย่างก็มีแสงสว่างในตัวเองตัวมันเองนะคะคุณชัญญาเนี่ยสีออกสีผิวเนี่ยเป็นออกสีไม่แน่ใจนะคะสีน้ำเงินเขียวแต่ว่าแบบสว่างนวลๆนะคะ There are parallel mountain ranges parallel on each side in the distance. This valley runs through these two mountain ranges that have a kind of a purple blue rock on them. They're very tall, but there's no snow on them. พอถัดออกไปเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นภูเขานะเป็นเขาเรียกวัลเลย์ของเขานะคะแต่ว่าทำเหมือนกับเป็นน้ำเขาสีออกเป็นน้ำเงินนะคะซึ่งไม่มีหิมะปกคลุมเป็นภูเขาสูงนะ It's daytime. There's a pale blue atmosphere above you. It's glowing. The H2O in the air and the water glow on normal planets. เป็นช่วงตอนกลางวันนะคะคือภูเขาเป็นเหมือนเป็นเห็นสีน้ำเงินนะคะแล้วเราก็จะเห็นแสงสว่างนะท้องฟ้าก็เป็นสีออกฟ้า You're not wearing a Galactic Alliance uniform here. You appear to be about a 12-year-old girl. ในนี้ไม่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์มนะคะแต่อายุดูเหมือนจะอายุประมาณ12 ปี Here on this planet, you're actually 87. อายุจริงๆในตอนช่วงชีวิตนั้นคือ87 ปี People mature to become what you would call adults at about 150 years. ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าจะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ก็ตอนอายุประมาณ150 ปี You're walking down this path, this light lavender colored path, and there's a clearing. And in the center of a clearing, there is a group of people waiting to meet you, your parents
and will describe what you look like. คุณชัญญากำลังเดินไปนะคะ ตรงไปมันจะเป็นที่โล่งๆอยู่นะคะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีคนอยู่ คิดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณชัญญา You have a longer nose and wider nostrils, and pointed ears. It's very beautiful. It's not quite human as you're used to. The eyes are larger. They're yellow with a little red pupil. The hair is like a greenish color down to your shoulders. It's normal for these people. And as you walk up to these parents that are standing twice your height, there are what you would call animal looking creatures in a circle around them. คุณชัญญาลักษณะเนี่ยนะคะ ก็คือว่าดวงตาเนี่ยเป็นสีจำไม่ได้นะสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยก็คือเป็นสีจมูกเนี่ยแหลมนะคะ แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยก็คือจะใหญ่ออกมานิดนึงลักษณะคือเป็นแบบนี้เองนะคะ แล้วก็จะมีพ่อแม่ยืนอยู่ แล้วก็จะมีลักษณะของ being อีกชนิดหนึ่งยืนอยู่ด้วยนะคะ They look kind of like, I don't know, how do you describe them? They look kind of like 4-foot high teddy bears, but they don't look like a bear. They have big three finger like fans coming off their head, three that go out to a point, their ears. And they have these beautiful blue eyes, no pupil. ลักษณะที่เป็น creature นี้ก็คือลักษณะเหมือนคล้ายๆหมีนะคะ แต่ก็ไม่ใช่หมีนะ แล้วไม่แน่ใจว่าเป็นเหมือนตรงมือของเขาเหมือนกับเป็นใบพัดอะลักษณะมันเป็นเหมือนเป็น3อันประมาณแบบนั้นดวงตาสีน้ำเงินโดยที่ไม่มีในตา First thing you notice is there's an atma hovering above them, just like they're hovering above you and your parents. They look identical. พวกสิ่งแรกที่คุณชัญญารู้ก็คือเขาเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาเหมือนกับพ่อแม่ของคุณชัญญาก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกาย These animals approach you and you hug them. They all surround you. Apparently you're buddies with them. These are as ancient as any human. They're scientists. They're furry. They have a blue-brown fur. They have feet with a toe and 4 toes like a human, a big toe. They have hands, 5 fingers, 1 thumb, but they aren't human. These are more advanced genetic forms that were brought into existence by the Say rays several billion years ago. ต้องขออภัยนะคะที่บอกว่าที่เป็นเหมือนคล้ายๆใบพัดอะคือเป็นเหมือนกับหูแล้วบนเหนือศีรษะแล้วหูอีกข้างหนึ่งนะคะ ส่วนมือเท้าลักษณะก็คือเป็นคล้ายคน พวกเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นพันล้านปีแล้วจากเผ่าพันธุ์เซเรพวกเขาเดินมากอดคุณชัญญาเนี่ยเหมือนกับรู้จักกันมานานเป็นเพื่อนกันนะคะ They have little snouts, and when they open their mouth, nice straight teeth. They're not meat eaters. And they have these long pink tongues that come out, and they talk with vocal cords. คือพวกเขามีฟันที่สวยนะคะ แล้วก็ลิ้นเนี่ยเป็นสีชมพู เวลาคุยก็คือเราสามารถคุยแบบออกเสียงคุยกัน You all say hi and are laughing to each other in a language you understand. And then you sit down on this clearing of this small, green, moss-covered, circular clearing to chat telepathically. คุณชัญญากับเราเรียกว่าหมีแต่เราไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะคะนี่เขาไม่ได้ว่าเป็นสัตว์อะนะคะ ก็คือคุยกันแต่ด้วยเป็นภาษาที่เข้าใจกันได้ แล้วก็นั่งบนหญ้าที่เป็นมอสสีเขียวนั่งคุยกันในพื้นที่โล่งว่างตรงนี้ The planet's called Nephrontis 1. ดาวชื่อ say again Nephrontis 1. Nephrontis 1 Nephrontis 1. Nephrontis 1 Yeah, good. There are 2 suns in this sky that you can see in daytime. One is a big blue and one's a smaller yellow one. It's a binary sun system. There are 4 planets. This is bigger than Earth, about 4 times bigger. No polar ice caps. And the 3 worlds out in space you can see in daytime through the atmosphere at different distances do not have polar ice caps. There are cities on those planets. ดาวดวงนี้มีระบบดวงอาทิตย์2 ดวงนะคะ ดวงใหญ่สีน้ำเงินดวงเล็กกว่าสีเหลือง แล้วก็ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่กว่าโลก4 เท่า แล้วไม่แน่ใจว่ามีคล้ายๆเป็นดวงจันทร์3 หรือ 4 ดวงนะคะ แล้วก็มีก็มีประชาชนอาศัยอยู่ This planet is located 2/3 of the way in towards the galactic core, 3 spiral arms further away than where Earth is that surrounds the Milky Way galaxy. ดาวดวงนี้นะคะก็คืออยู่ไปจากแขนของที่ spiral arm ของดาวโลกของเราเนี่ย
ไปประมาณ4แขนนะคะแล้วก็อยู่ช่วงเฟส2/3ถัดก็มาจากแกนกลางของกาแล็กซี This lifetime lasted about 7,500 years. ในชีวิตนี้นะคะมีอายุได้ถึง 7,500 ปี You didn't die like people on Earth. You left the body, it's disintegrated, and you went on to other things. This was something you did by choice back then. เราไม่ได้ตายกันเหมือนคนหมายถึงว่าไม่ได้ทิ้งร่างกายกันเหมือนคนบนโลกนะคะแต่ว่าเรามีวิธีการในการที่ทำให้ร่างกายมันเหมือนกับปิดการใช้งานแล้วก็ไปมีประสบการณ์ที่ดาวอื่นต่อ 327,000 years ago. 327,000 ปีก่อน Part of the Galactic Alliance at that time. เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กติก Still is. ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ You find yourself coming out of this oval white light out in space, and this time your hands are holding this up, your palms, and Chantel and Tonaltil's palms are under it, and they're asking you to breathe on it. Just send out a breath of air. This isn't air, it's the hue. They do the same thing. You look behind you, see Turellian doing it. You look way up and see Etta and Din doing it. You look way up and you see Sat Nam doing it. There's a white golden light coming down through them. It's going into this last secondary implant that's shielding this wondrous lifetime and disintegrating it. Goes in an upward spiral of blue light and vanishes into the white golden light around us. ชอนทิวกับโทนทิวนะคะเพราะว่าไอ้ตัว implant ตัวเนี้ยอยู่ในฝ่ามือของคุณชัญญาเขาบอกให้คุณชัญญาเหมือนแบบเป่าลมอย่างเงี้ยเข้าไปที่ตัว implant ตัวนี้นะคะแล้วคุณชัญญาหันไปมองเห็นทอร์เลียนก็ทำนะคะซัดนามก็ทำทุกคนก็ทำเป่าลมมาตรงที่ตัว implant ตัวเนี้ยแล้วมันก็ค่อยกลายเป็นแบบแสงสีน้ำเงินแล้วก็ค่อยอันตฐานหายไป Because of the higher energy of the hue that is here for us out in space, outside of Earth's negatively impacted atmosphere, what is done here is permanent. It is not reversible. Your journey begins to go onward and upward in a spiral in higher awareness throughout the rest of this life on Earth. เพราะว่าในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆเราเนี่ยนะคะเป็นสนามพลังงานที่สูงกว่าพลังงานของโลกของเราแล้วเราอยู่ในสนามพลังงานที่ส่งมาจากพระผู้สร้างโดยตรงนะคะจากนี้ไปการเดินทางของคุณจัญญาก็คือจะเดินทางเหมือนเป็นสไปรัลนะคะขึ้นไปเพื่อกลับไปสู่ต้นกำเนิดบนในชีวิตนี้ And you find yourself hovering near the ceiling with Chantil and Tonaltil beside you as spherical atmas, this perfect female form, about 36. They're the same. The energy is coming through the roof, through them, through the pineal gland, out into the body, into this big electromagnetic people call the aura. That's much bigger than they think it is. It goes through that and comes through you for your benefit. Then it continues on its way out into the atmosphere of Earth, out into space for the benefit of others. เราก็จะเห็นตอนนี้คุณชัญญามาลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะโดยที่มีชอนทิวตัวนุ่นทีอยู่ข้างๆแล้วก็จะเห็นแสงสีขาวทองส่องผ่านพวกเขาทั้งคู่และผ่านคุณชัญญาไปยังสนามพลังงานรอบร่างกายที่เราเรียกว่าออร่านะคะแล้วก็เพื่อประโยชน์ของคุณชัญญาแล้วส่งออกไปนอกโลกเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น And that energy eventually will find its way back to the galactic axis of the Milky Way galaxy. It goes up that white golden shaft, back to source, and it never stops moving. และพลังงานนี้นะคะก็จะหาทางกลับไปยังตรงแกนกลางของกาแล็กซีของเราที่เป็นลำแสงแล้วก็ส่งกลับขึ้นไปเป็นลำแสงผ่านไปยังพระผู้สร้างและพลังงานนี้ก็ไม่เคยหยุดเคลื่อนที่เลย Primary implant cannot be removed from around the atma at this time or it would kill your physical body. So what happens is, as you go forward, you co-create the time and place for people from beyond Earth to help you look into that, because that contains a life where you were killed and tortured and put on Earth without your permission, the one you're living now. That's a little more difficult to confront. But when you do it, it just becomes a memory and its effects are gone for good. For right now, it's turned off. ตัว primary implant ยังไม่สามารถเอาออกให้ได้ในตอนนี้เพราะมันถูกออกแบบมาทำให้เราตายหรือเสียร่างกายนี้ได้นะคะแต่ว่าคุณจัญญาก็คือต้องใช้วิธีการในการที่ฝึกฝนตัวเองเพื่อให้ถึงพร้อมโดยร่วมกับ master being อื่นๆนะคะเมื่อถึงพร้อมให้เอาไปเผชิญหน้ากับตัว primary implant เพื่อรู้ประสบการณ์ที่ถูกฆ่าตายอย่างทรมานเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นเพียงประสบการณ์เท่านั้น
You're going to find you have more conscious control over whether you wish to indulge in fear of the present and future or turn away. Simply send the you when you feel that. Turn this primary implant off. Or just look at a waterfall or a hummingbird. And you're going to find you have volitional control over turning it off or continuing a bad habit of looking into it. It's your choice. จากนี้ไปคุณชัญญาก็จะมีทางเลือกนะคะโดยที่เราจะมีความสามารถควบคุมสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเราควบคุมหรือจัดการความกลัวความลบต่างๆได้นะคะหรือเราจะหลีกเลี่ยงไม่ไปสนใจมันนั่นคือเป็นทางเลือกของคุณชัญญาเองว่าจะเลือกทำแบบไหน When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ A little longer than we expected, but I suspect very important. บอกว่ามันยาวนานกว่าที่เราคาดไว้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการออกเจอร์นี่กันประมาณนี้ In a couple of days, when you have access to this recording, get a cup of tea, shut off the phone, relax, enjoy listening to it again, but take notes, stop it, go to the bathroom, get something to eat, go out to lunch, come back, play it. You're going to find, with childlike wonder, that everything in it you've experienced will be as if you always knew it. It's going to be surprising for you. จากนี้ไปอีก2-3 วันนะคะคุณชัญญากลับมาฟังวิดีโอนี้ใหม่โดยทำให้ทำตัวทำใจให้สบายๆไม่ให้มีสิ่งไหนรบกวนนะคะจะจดโน้ตจดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือออกไปกินข้าวทำใจให้สบายแล้วกลับมาฟังใหม่ก็ได้แต่สิ่งที่คุณชัญญาจะรู้ก็คือว่าพอได้ฟังแล้วเราจะรู้เลยว่าเราเคยรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้มาอยู่แล้ว Now we'll bring this recording to a stop.